Beginilah proses pembuatan baling-baling kapal di negara India. Mereka mengubur baling-baling untuk membuat cetakan baling-baling, membentuk tanah tersebut lalu menghaluskannya dan memberikan sedikit bubuk kayu ke cetakan baling-balingnya. Lalu ditutup dengan sebuah plastik supaya mendapatkan hasil yang sempurna. Lalu mencairkan besi baja dengan cara dipanaskan, setelah beberapa menit cairan pun dimasukkan ke dalam cetakan tersebut. Dan beginilah hasilnya, sungguh ide kreatif bukan? Terima kasih yang sudah like dan subscribe, semoga masuk surga amin.